Khristu sungah kong it thuzu nu le pa le naute, tuni a sim hih Lai Siangthote en le hang, Topa Jesu in ah a nunung nekkhawm pawi ah a nungzuipite tawh a gen thute ahi hi. Bang gen hiam cih leh a nungzuipite a vaikhakna lian penpen in ah, lungnopna note kong nusiat hi. Peace be with you. Note in ah nopsakna ngah ta un ci-in ah tua nopsakna amaute tungah nusiat hi. Ahi zongin ah kei kong piak hih lungnopna, nopsakna in ah leitung mite piak nopsakna tawh kibang lo hi ci hi. Leitung mite piak nopsakna i cih ciangin ah bang hiam cih leh, Mangpau in ah avoidance of trouble ci-in ah, haksatna tawh kipelhna. Leitung mite in ah nopsakna i cih ciangin an nek tui dawn a kicinna mun, ki-itna a omna mun, nek le dawn kicing ding, deihna teng a cinna mun ci-in, i deih bangbang nei ding, tua pen in ah nopsakna, mi nuamsa in kituat hi. Ahi zongin ah tua banga mi nuamsate mah pen lungkham veve hi. A lungkim zo lo in ah deih thuah, deih thuah hi. Mawtaw a neiten zong a hoih zaw mah deih, a nei loten nei nuam, a neisaten a hoih zaw deih. Lungkim om lo. Gentehna in ah innkuan sung nangawn ah ci ni, leitung mite lunggulh kisapna pen nopsakna ahih manin lungkim thei lo, zi neiten zong deih thuah, deih thuah cih bangin ah i neihsa khat pen a hoih zaw, a hoih zaw kideih, kideih in ah lungkim om ngei lo. Galhang mahmah in ah hat mahmah ta leh zong, a cing a kem mi tampi om mah ta leh, tua a cing a kemte nangawn muang lo in ah lungkhamna tawh kidim veve hi. Ahi zongin ah tua leitung mite nopsakna, leitung mite khat le khat i kipiak theih pen tua hi. Itna zong kipia thei, ahi zongin ah tua sungah lungkimna om thei tuan lo in ah, a hoih zaw, a pha zaw cih mah kizongzong hi. Ahi zongin ah tuni in ah Topa Jesu in piak nopsakna, lungkimna in ah tuate tawh kibang lo in ah bang hiam cih leh, fear and anxiety ci-in ah, lungkhamna, launa le hih dipkuat patauhnate tawh a kipelhna mun ahi hi. Lungnopna, tua lungnopna pen kicinna hi a, tua pen Topa Jesu bek in hong pia thei lungkimna ci ni. Tua lungkimna pen koi ah kimu thei hiam cih leh, mi siangtho Paul in ah Philippi mite tua laikhakna ah a lian 4 a neu 9-na pan 10-na sungah en le hang, keima kong hilh thute na zaksate uh zui le uh cin tua in ah lungnopna hi, Pasian deihna bang gamtatna hi ci-in ah na sin un ci-in ah na gen hi. Tua banah amah in ah amaute tawh a lungkimna mahmah in ah tu-in ah kei tungah itna hong lak theih na hih manun nakpi takin ka lungdam hi. Itna a lak mite, itna a omna munah Topa Jesu om in ah tuate sungah Pasian in nungta hi ci hi. Tua in ah lungnopna, Pasian piak lungnop. Tua Pasian piak lungnopna pen leitungah koi sungah kimu thei leuleu hiam? Lungkimna i ci. En le hang Mother Teresa in ah Calcutta gamah ci ni, mizawngte huh in ah an nek tui dawn ding a nei lote, mi a pampaihte a kep a khoi ciangin ah, leitung thu in ah en leng nopsakna, leitung mite mitmuh a nopsakna ngah tuan lo, amau dam tuan lo hi, si veve hi. Ahi zongin ah maitai takin si hi, lungnuam takin si hi, lungkim takin si hi, tu-in ah itna mu ta ing ci hi. Tua pen Topa hong piak lungnopna, itna hi. Tua manin eite khat ciat khat ciat in ah tuni in ah i innkuan sung, i bangkua sung, i khua sung, i nasepna mun tengah itna lak le hang, tua Topa hong piak lungnopna, a nungzuipite tungah note kiangah lungnopna, nopsakna kong nusia hi a cih pen eite tungah hong tung ding hi. Tua manin eite khat ciat khat ciat in ah launa kihel lo, lungnopna, lungkimna, lungkhamna om nawn lo, leitung mite haksatna om mah ta leh tua Pasian i piak kilemna, nopsakna ngah theihna sih ding kihta nawn lo. Tu laitakin ah i lungkhamna, COVID-19 hang tawh vak thei lo ahi zongin, ahih kei leh an nek tui dawn ding kicing lo ahi zongin, haksatna tampi i thuak kawmkal panin ah leitung mite khat le khat kipia in ah lungnop nadingin video ki-ensak, la kiphuah, ahi zongin ah tuate in ah lungkimna pia zo taktak lo hi. Tawmkhat tomkal sung pleasure ci-in ah Mangte in ah tawmvei nopsakna bek ngai in ah lungkimna tawntung nopsakna ngah lo hi. Ahi zongin ah Topa sungah itna tawh a nungtate hih Pasian piak nopsakna in ah a tuam vilvel in ah leitung mite piak thei lo a ngahte bek in ah a lung a nopna thei hi. Tua eite khat ciat in ah hih lungnopna lungkimnate i ngah zawhna hih Missa biakpiakna sungah kihel in ah Topa Jesu tawh kiom in ama deihna zui in ah hih ama hong piak lungnopna, kilemna, nopsakna i ngah zawhna i hanciam hi. Tua bai zawhna in ah hiat Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat hong pang pia ta hen. Nakpi takin hi.